A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Dis a di last part a Paul letter to di Roman dem. And di question mi have fi yuh is dis, and mi a go need yuh answer. Which book yuh woulda like mi fi read from next? Memba seh it haffi come from di New Testament, cause wi nuh have di Old Testament yet inna di Jamaican language. Dem a work pon it though, so pray fi dem. And drop it in di comments below if yuh deh pon YouTube or if yuh deh pon Facebook. If yuh see dis pon WhatsApp, just send mi back a message fi seh which book yuh woulda like see mi read from di Jamaican New Testament. Alright? And memba, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop a comment below, and now yuh know which comment to drop, and share dis wid all a yuh friend dem. And of course, do, if yuh nuh subscribe yet, now is a good time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Roman dem, chapter 16, from verse 17 to verse 27. Now, bredda and sista, mi a beg unu watch out fi di people weh cause di people inna di church fi split up and fight wid dem one anedda. Weh cause people fi turn weh from weh dem believe, and weh talk gainst and teach things weh nuh line up wid weh unu did learn. Nuh have nothing fi do wid dem, cause dem people deh, dem nah serve wi Lord Jesus Christ. Dem only a serve demself. Dem a sweet mouth. Dem use all kinda fancy word fi trick and mix up di people dem weh nuh know better. Everybody hear bout how unu believe and a follow di good news bout Christ Jesus wid all a unu heart. And unu mek fi mi heart well happy wid all weh unu a do. But mi want unu fi wise. Mi want unu fi always know weh right fi unu do, and nuh have nothing fi do wid no kinda wickedness. Soon, God weh gi people peace inna dem heart wi put Satan under yuh foot and mash him up. Mi pray seh di Lord Jesus Christ wi show unu love, even though wi nuh deserve it. Timothy, weh work wid mi, send howdy fi unu. Mi kombolo dem, Lucius, Jason, and Sosipater, send howdy fi unu too. And mi, Tertius, weh belong to God, and weh a write down da letter yah fi bredda Paul, a send howdy fi unu too. Gaius, who mi a stay wid, and inna who fa yard dem keep church, send howdy fi unu. Erastus, weh keep di money fi di city, and wi bredda Quartus, send howdy fi unu too. Mek wi praise God. God weh can mek unu tan up strong inna weh unu believe, as according to di good news weh mi preach bout Christ Jesus, and as according to di true sitten dem weh did secret from long, long time a back, but weh God mek wi know bout now. God, weh live fi ever and ever, tell di prophet dem fi write down dem sitten yah inna God word and send out people fi preach bout it so dat everybody woulda know di truth and start fi believe and follow God. God a di only real God. Nothing and nobody nuh wise like him. So, sake a wah Jesus Christ do fi wi, mek wi praise God fi ever and ever. Amen. A God word dis. Thank God. So, bredren, now dat Paul letter to di Roman dem done, memba fi tell mi which book unu waan mi fi read next. Alright? Walk good and one love. Want more info? Check the description box. Likkle more.